blanca. Estaba donde estaba el nido, tú, Nayeli. Todo bien, ¿no? Sí, porque había mucha vegetación. Inclusive abajo hicieron un funcionamiento y nada más vinieron a desgraciarnos la vegetación y hicieron una excavación de un cerro como de unos 15 metros. Y ahora está así el cantil y ya se está dejando poco a poco. Los vecinos que viven en esa costilla están siempre sufriendo a ver a qué hora se va a caer. Se está afectando. Pues ahí estaban unos árboles y ahí estaba la lechuza. Preciosa, preciosa. Yo la había seguido porque llegaba yo de la madrugada de trabajar y llegaba o salía o entraba. O salía y se ve que tenía sus crías ahí porque chillaba.